Kedamtang Arkoi niphai 29 arni KSA Howraghat Regional Committee atum pen Volongkom Aji mate Bokalia ahavar along tovar krongphli kaselam bom along tovar kaselam iji ajangthu kedang pen town ajo anta amehi kepa-umphlup abangke rat atum akesung dokokji pu pen Bokalia Municipal Board Chairman Hemsing Teron arideng pinpur alo kepajirdam. Labangso apinpur alo along jasemet kejongpon lake non krongphli atovar kaselam bom Section 5 adak along Ganpati Ltd Company atum Bokalia town arlo along amat bitumen lapen crude oil kedang amehi pangpong-ik ajok ladak adung arai kedo arat atum aphan kaheno atomon mate air pollution pa-umphluplo. Air Pollution Act 1991 aron ateng pen pulote labangso a company abangke aron karkan asonsi mandetlo. Athe Bokalia a town along ta penang an alakha amonit atum do. Lasi labangso a company town avaikang arlo lason mihi langno pangpong-ik pulote lungs cancer, echethe bangsi ra keso lapen kaprek kaprek akeso longlokji. Lasi labangso a company aphan complaint mate lamhoi kipiji aphansi town committee a chairman arideng pinpur alo pajirdamlo. Lapen pinpur alo pidet penta labangso asai klembom lang pulote Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee atum pen kaprek angdeng tame chesong phunangkokpo pusi Howraghat Regional Committee akongchunbang Budho Terang pen pherangke angno ningje. Itum Karbi Student Association Howraghat Regional Committee pen pini isi memorandum nangpajir vanglo. Lasi pini itum town committee a chairman akehai Hemsing Teron ahem nelitum nanghumri si nelitum labangso memorandum nangpajir. Labangso memorandum along nelitum kejongpon labangke town under along tebokhet town arlo along kepadopon Ganpati Limited Company atum la to the section 5 along keklembom labangso company atum mane ladak abangke mane pilo la bitumens pine kebonai labangso amihi ki-ik mane kepajumput pen ajok penang an labangso ahavar along abang air pollution asonsi chemandetlo. Labangso air pollution, Air Act 1981, halaso aron ateng pulote alanglitum abangke aron karkan asonlo athe isi Bokolia town ahavar along sitame isi populated area. Labangso populated area along jongsi lason thak air pollution jongsi pabatbomlo pulote ilitum kaprek kaprek keso lungs cancer pen chenglok, ilitum la kaprek kaprek keso chethe vangsi pen chenglok kadokave kaprek kaprek keso sitame labangso air pollution pen penang an akesiksak dokokji lasi. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live.